co? Nie boję się tego, że mnie porwaliście, tylko moi rodzice teraz będą wieszać ogłoszenia, że zaginąłem i podadzą mój prawdziwy wzrost i wagę! Dlaczego z tych wszystkich ludzi porwaliście akurat mnie? To dlatego, że wyglądam tak wyjątkowo. A, że wyglądam na największą ofermę i ofiarę losu. Że ja niby w tym czymś mam spać? A co ja jestem? Katarzyna Dowbor, znasz nowy dom i nie wiem, mam ci go wyremontować, czy co? Ten dom wygląda jak z jakiegoś horroru. Co ty kręcisz? Megan is Missing druga część? No wymyśliłbyś coś oryginalnego. I jeśli chcecie mnie kiedyś zobaczyć, musicie zapłacić 100 000 okupu. A teraz lajkujcie i komentujcie, wpadam do pierwszych 15 osób. Nie no, chwila, 100 000 okupu? Moi rodzice za mnie tyle i w życiu nie dadzą. Oni by mnie za darmo oddali i jeszcze by dopłacili. No dokładnie, za mostem w lewo i już będzie ten dom. Jezu, co robisz? Jaka policja? Na nic nie dzwonię, pizzę sobie zamawiam, przecież nie będę jeść tego syfu, który mi przyniosłeś.